Joto no phaing kaham. Akhe phai di, tini yo pho chung bo phaing yo Isor ni kautma tini chung srahang pho tini chung khnalai na. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima le chung phaingboi yo khnamo ni mtrung no no tini yo chung khnalai phi nai. Yarung boi bsung songkholma, mtang tanghama ni ching yo tang chichaihma pairi ye chung srahang pho Isor ni kautma no chung khnalai na. Akhe chung jeba samung tang ni skang wo, akhe je thing baihkhouh ye chung thanng ni ong tong pho no, Isor ni kautma no tini yo chung phaingboi yo khnamo dei khe phai di chung khnalai na. Kaumkhrouh wo soihmo Abraham bai Abimelek. Abraham aro ni bahcha ye Negeb ni moyol bkhaoh bai thanng ha, akhe Kades bai Sur ni kchar wo bathaoh ha. Abo ni khe bung Gerar wo hahsoingnang ha. Abo ni khe Abraham bihih Sara no hing ha, Bo bung le ang hanao sei, akhe Gerar ni raja Abimelek brouh hoih ye Sara no lahoih ha. Himba Isor hor wo imang deing yo Abimelek ni thing yo phai ye sa ha, Nai di, nung le kthoi se ong ha, tma ong mi hing khe, abo broi nung lamo le keha brouh ni bihih sei. Arphuh Abimelek abo broima ni thing thanng ya khou. Are ong mi bung sa ha, O Chubagraha, nungba deramo kroima jati no de mthoiphi nai? Bung bsaoh se, Bo bung le ang hanao sei, hing ye ang no sa mi ya dei? Akhe broi bsaoh pho, Bo bung le ata sei, hing sa ya dei? Aini bkha choungmo kaham bai, akhe aini deramo kroima biag bai bo samung no ang tang mi sei. Abo ni khe Isor imang deing yo bung no sa ha, Are no ang si ou, nung bkha choungmo kaham bai bo no tang mi nou. Akhe ang se nung no aini thing yo pap khe ya ye tongmai yag nai khe khe mi sei. Are ong mi ang nung no bini sahka wo tangsari ya. Are ong mi, taoh le abo brouh ni bihih no yak hoihsi di, tma hing khe, bung le keha duari sei. Akhe bung nini khe ye uaingsouhma saing nai, akhe nung thang nai. Himba nung bung no yak hoih ya khe, nung jepho si di, nung le ma thoi nai, akhe nini jesuh brouh rao pho thoi nai. Are ong khe, Abimelek aichu bahcha ye bini jesuh sleing rao no reing ye bo rao joto sapai khnari ha. Akhe brao bari khe krilai ha. Abo ni khe Abraham no Abimelek reing ye sa ha, Nung chung no tma khe ha la? Ang brekhe nini thing dera ha? Nung le aini sahka wo, akhe aini ha ni sahka wo pap ktor se tuibi ha lei. Nung le tang yag yama samung no se aini thing tang ha lei. Akhe Abimelek Abraham no saphi ha, Nung bo tangmo tma no choung ye tang mi? Abraham sa ha, Ang bodeima tangmo le, boro zaga wo le Isor no sisa pho krinai kroiba, aini broima ni baoh ye brao ang no búthaih khui wanou hing ye ma choung mi sei. Bo aini bade wo pho, bo broi le ang hanao pho ang hanao nou, apa ni bsayouh, himba amung ni bsayouh le ong ya. Taoh khe aini khurihih, abo ni khe Isor apa ni nouh ni baihkhouh ri ye lelaoh yag naima khe khle ang bung no sa mi, Chung je thing thanngmo zaga wo nung aini kau no, ‘Bo bung le ata sei,’ hing ye uaingsouh ye ma sa nai. Abo ni khe Abimelek bera rao, msu rao, sleing sleingyouh rao la ye Abraham no ri ha, akhe bihih Sara no pherao ye ri ha. Akhe Abimelek sa ha, Nai di, aini ha le nini buskang wo sei. Nung achouh ni mchumo zaga wono tong di. Sara no bung sa ha, Nai di, mta no ang ruhphai ble saisa ri ha. Bo le nung bai jesuh tongnai rao ni mkoih yo hamya karmo bthai sei. Joto ni buskang wo nung no le kaham hing yagpaimo se ong ha. Abo ni khe Abraham Isor no uaingsouhma saing ha, akhe Isor Abimelek no hamri ha, akhe bihih bai bini slengyouh rao no pho hamripai ha. Are ong khe brao bsa mailai ha. Tma ong mi hing khe, Abraham ni bihih Sara ni baoh ye Kchusoyang Abimelek ni nouh wo jesuh broi tongnai ni sakhouh rao no spungpai khui mi. Khe tini phuaing le chung Isor ni kautma chung sa ye khnalaimo, bosuh nung thou, akhe khnai yo pho no chung uchih Isor ni kautma chung khnalaiphi nai. Are bo Isor ni kautma chung the thainoi chung sa ye khnalaimo pho, tre mchimai nai bai simai nai ni baoh panda wo chung joto ni sahka wo Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se srabo ri thou. Amen.